Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Umar Rahim, Financial Next Level. So hari ini kita akan sentuh satu topik yang boleh mendatangkan manfaat kepada ramai orang. Ya, sebab ramai yang tak tahu bila masa sesuai untuk refinance rumah dekat sini. So kita akan sharekan tiga cara ataupun bila masa yang sesuai untuk you all refinance rumah. Sebab setiap orang masa dia untuk refinance adalah sangat-sangat subjektif. Okay, so apa tiga perkara tu nanti kita sharekan, insyaAllah. Okay, so point yang pertama sekali adalah bila you nak refinance, ada tiga sebab utama yang orang refinance rumah. Yang most of all, yang pertama sekali, kebiasaannya orang akan refinance rumah bila interest rate naik. Okay, interest rate interest rate. Okay, so contoh yang paling paling simple sekali lah saya untuk mudah kira. Cara paling simple untuk you all tahu bila mana you perlu refinance rumah ataupun refinance rumah because of interest rate. Macam contohnya pada tahun dua, sebab saya dalam bank industry dalam lebih daripada more than 10 years. So pada 10 tahun yang lepas dia punya interest rate pada sekitar dalam 4.6% macam itulah. 4.6%, 4.9%. Okey, ada yang sesengah customer tu ada yang dapat receive 5% plus because of scoring tak cantik, dapat interest rate yang agak tak cantik. So bila you tengok you punya difference between dalam sekitar 0.6%, 0.5%, itu adalah masa yang sesuai untuk you refinance rumah. So kalau current interest rate you, okay, bank offer, you dah tanya bank, shopping bank mana-mana, dia punya interest rate adalah pada sekitar 3.85% sebagai contohnya. So you punya interest rate masa tu yang you tengah serve adalah 4.2%, 4.3%. Beza 0.5%, betul? So itulah antara cara bila mana sesuai you nak refinance rumah. Contoh lain 4%, nak senang kira 4%. Bank offer 4%. Tapi you punya interest rate previously adalah 4.5%, 4.6%. Itulah masa sesuai untuk refinance rumah. Kalau interest rate 0.3% bezanya, contoh you dapat rate offer 4% dengan 0.3%. Bezanya 0.3%. Maksudnya yang you tengah bayar installment bulan adalah 4.3% masa sekarang. Saya suggest jangan buat refinancing because of that. Sebab apa? Because solely contoh ni saya tak masukkan other factors as well sebab ada nanti kita akan go through point kedua dan juga point ketiga kenapa orang refinance rumah. Tapi kalau solely you punya outstanding balance, contoh you saja-saja nak refinance rumah tapi you tak nak increase you punya value ataupun tak nak dapatkan cash out. You punya redemption pada previous bank 300,000, nak refinance pada bank lain 300,000. Same amount, outstanding yang sama. Cuma motif adalah nak kurangkan monthly installment. So kalau dekat sini saya suggest if let's say 0.5% above, go on. You akan jimat maybe tak banyak tapi maybe around 80 ringgit, 100 ringgit. Okay lah, wala setiap bulan you dah jimat interest banyak 80 ringgit ataupun 100 ringgit. Depending on you punya amount of loan ataupun dia punya interest rate yang bank offer. Okay. Poin yang kedua adalah ramai yang datang pada saya refinance rumah because of dia nak debt consolidate. Okay. Debt consolidate. Consolidate. Apa yang dimaksudkan dengan debt consolidate ni sebenarnya? Okay, you gabungkan semua hutang-hutang you dalam satu financing. Maksudnya, dengan refinancing rumah, you dapat cash out ni, you settle all you punya debt. Sebagai contohnya, you settlekan apa yang saya suggest, yang paling mustahak sekali adalah untuk refinance, settlekan bad debt. Apa yang dimaksudkan bad debt dekat sini adalah, yang pertama sekali adalah credit card. Masya Allah, dia punya interest sangat-sangat tinggi, which is 18%. So, by group macam mana pun you kena selesaikan masalah, ada rumah, refinance rumah, settlekan off you punya credit card dan juga personal loan dekat sini. Itu yang paling utama sekali.
bila you dah settle ada, ni nak cerita saya punya customer sendiri. Ni lecturer daripada, saya tak nak sebut universiti mana, tapi asalnya dia punya installment 7,000 lebih setiap bulan, 7,500. Tapi dengan dia buat debt consolidate ni, dia dah reduce sebanyak 2,500 dia punya installment. So dia happy lah dapat turunkan 2,500 dia punya monthly installment daripada 7,500 kepada 4,500. Memang sangat-sangat berbaloi dekat sini lah. So dari situ bila you debt consolidate, installment you punya komitmen dah rendah. So why not you pakai snowball effect yang extra you dapat 2,000, kebiasaannya you dah biasa dengan komitmen 7,000, betul tak? So why not dengan 2,500 yang extra you dapat tu you bayar pada housing loan. Itu dipanggil snowball effect lah. So lagi pendek. Dengan cara ni saya punya customer dia boleh pendekkan tempoh dia daripada 19 tahun kepada 9 tahun saja. Dengan cara ni lah. Itu panggil debt consolidate dan snowball punya effect. Okey. Point yang nombor 3 adalah kebiasaannya orang nak refinance rumah adalah because of nak dapatkan cash out. Okay. Ramai yang agak keliru dekat sini. Bila dia dapat nak refinance rumah, nak cash out, dia kata, mahal sangatlah installment. Ini kita yang pertama sekali dia punya guidelines dia. Pertama sekali you kena ukur di baju sendirilah. Ikut kemampuan you all. So kalau mampu untuk serve installment 3,000, 3,000. Kalau mampu untuk serve installment 2,000, 2,000. Ikut you punya kelayakan ataupun you punya kemampuan. Setiap orang tahu dia punya kemampuan masing-masing untuk serve dia punya loan. So yang pertama sekali cash out. Bila you dah buat cash out, janganlah pula pergi buat renovation rumah, nak pergi berjoli sana sini, nak pergi overseas sebagainya. Tak, itu cara yang salah. Cara yang betul untuk dapat cash out adalah kita punya motif dekat adalah untuk financial free lebih awal. So antara cara-cara untuk financial free lebih awal adalah dengan dapatkan cash out daripada you punya refinance rumah tu, masukkan dalam komponen investment yang agak stabil, which is ASB, tabah haji sebagainya. Because of why? Dia punya ada mantra dekat sini. Duduk diam-diam dapat duit. 3D. Duduk diam-diam dapat duit. 5 lah. Duduk diam-diam dapat duit. 5D. Okay. So bila you duduk diam-diam dapat duit, kenapa bagusnya ASB ni? Because of dia punya compounding factor, compounding effect dia. Ramai orang bertanya kepada saya, Mai, berapa ASB dividend? Orang kata 4%, 4.5%, 5%, betul tak? Tapi bagi saya, ASB dividend adalah sebanyak 10%. Kenapa saya cakap macam tu? Because of bila you compound you punya dividend, ia akan sampai dengan tempoh masa yang lama, boleh sampai 10% even. Itulah beauty of ASB compounding. So you masukkan you punya cash out tu masuk dalam ASB. Sebab tu one of my customers daripada 19 tahun tu, dia dapat kurangkan dia punya installment, kurangkan dia punya tenure financial free lebih awal, extra 10 years because of debt consolidate, cash out. Bila cash out tu masuk dalam ASB, kurangkan dia punya tenure. InsyaAllah, if let's say rasakan perkara saya ni sangat-sangat bermanfaat, boleh like, komen dan share pada sahabat-sahabat yang tiada di sini, insyaAllah. Assalamualaikum.